Helo, rydym ni wedi bod yn dysgu am Botswana. Gwlad ar gyfandir Affrica yw Botswana. Dyma chi rai lluniau am fywyd bob dydd yn Botswana. Dyma lun o dŷ newydd wedi ei adeiladu yn Gaborone, prif ddinas Botswana. Dyma lun o dŷ hen yn Gaborone. Dyma lun o dŷ mewn pentref yn Botswana. Fel arfer, mae'r anifeiliaid fel gwartheg a geifr yn cerdded ar hyd y ffyrdd yn ystod y dydd. Mae siopau modern i'w gweld mewn rhai dinasoedd yn Botswana. Dyma lun o'r ganolfan siopa newydd yn Gaborone ac hefyd pobl yn siopa yn y brifddinas. Dyma luniau o siopau bach y gwelwch yn y pentrefi yn Botswana. Mae pobl yn teithio ar y tren, mewn faniau a cheir, beicio a cherdded yn Botswana. Mae anifeiliaid diddorol hefyd yn Botswana, fel llewod, eliffantod, giraffes, hippopotamus, impalas a zebras. Mae plant yn mynd i'r ysgol yn Botswana hefyd. Dyma rai lluniau o blant ysgol yn Botswana. Maen nhw'n mwynhau dysgu am y byd ac hefyd chwarae pêl-droed. Maen nhw'n siarad Setswana ac hefyd yn dysgu Saesneg. Mae llawer o bobl Botswana yn gweithio yn y gweithfeydd deiamontiau. Mae pobl hefyd yn ffermio, yn gwehyddu ac yn gweithio yn y diwydiant ymwelwyr. Mae pobl a phlant yn Botswana yn falch iawn o'i diwylliant a'i hanes. Maen nhw'n hoffi dawnsio a chanu. Mae gwyliau yn Botswana wedi dod yn boblogaidd iawn yn ddiweddar. Mae'r ymwelwyr yn hoffi mynd ar wyliau safari ac aros mewn lodges yn y parciau cenedlaethol a'r gwarchodfeydd natur a'r delta o Cavango.